United Langsumipi Youth Amahangi Tek Ari Pachiton Dunsi HSLC Lapin HS Asad Lanki Untumathan Karchopon jakgongpo ni phai thongke praisi ani ada porphai cap apor malom United Langsumipi Youth ingdeng hini amhangki thek ani pachiton dunsi HSLC angdeng pen bangkre hini lapen HS pen bangki thompangum pet pen bangkre pho lochali asumar atumaphan archopon United Langsumipi Youth amai korupson kro lapen konchun bang inus ingti atum mai charipon Bangso karcho amai long alohi sarpo aman pen buson rong par principal deupani college chitongdut lapen sarkari gambura papu teron gambura jekison lekthe gambura mogol singh tikso gambura singa VDP David ingti website lembang Lawrence teron pastor tinison tiso bojaro kis unit amai po Nelson teron Lapen konchunban Rovelson Singer Anparta Lochale Sumar Apia Porto Chitong Donsi Mailong RDP Nilipen Kolom Singh Report News 18 Difu. My name is Jasmine Lekhipi. When I talk about my studies, I passed on my HSLC exam from St. Peter High School, Sidonijan. Thank you for giving me this opportunity, and I would like to thank the ULY for organizing this felicitation program. With this word, I conclude my speech. Thank you. Very good. Pening cithelo ke bang jilang por hosita la pasona thaksi ka paprang ponjia phanili tu marong aru phan riso nimso risomar ukorjang tu phan ke paprang jiana atwar ke than ponjia phan nang charap nang chitu don bompo posi alal phan da chuning ridon lo pen kapre ke thei ke ding atum la pen ka chini atum ilitum karbia khai ka pa phihu ba khai posilan se ni anbang ke pini 31st July 2023 netum labangso ULY ke seng laki 2021 aning kanpen si seng lo niletum ladak langsumepi arong ayutum seremene tum chema tha lo methang arong aphan ke chelang dunang jia ke nang sot la penitum kithur mi au we tum itum nang chini lo kosonsi per the tha kasuli bom mala pen kosonsi iletum ka unuti du nang jima mate itum ke do ke tha ke mesen du nang jima la so per the tha kalong la hai tum chini dun si labangso ka chini dun penajok nilitum Langsumepi Youth Ariso nimso do anatum nitum chingrum lo la chingrum pen ajok si 2021 aning kanbang ke nilitum isi la chingrum pet pen itum isia song sengdet nang pamasin itum ULY pu United Langsumepi Youth pu nilitum se sengdet lo labangso asong ke nilitum rong isi chot lake la pen ka break political parties la pu ka cherap tawe lake alangatum jitu asong pulunang second foundation day bangsawani ke talon pen pache tonsi metric ke pass la pen higher secondary pass man karcho amay alang tum bipon lo la ka do ve metric tumbang bang krehnian aphai long pon lo la pen higher secondary tumbang bang thoman long pon lo selang tum a program mesen pen bipon lo dak kilun ke kan la pen career guidance la pen gangbura tum pen ke than chipere la ka do ve lam che than pom penisi ningarong me melam mangala lo silinian angkang pe me langsumepi ka sapo town pe sap hello chetlang ana apichet po dim stame communication an ke hingnu pudim stame delong ka hingnu lai ka do ve pen pangbardam pata dim lana ke siksak pen stame labang so rong pen langsumepi pen Jasmine Lekhipi alangli bangke subject pli letter chipalong lo 79% an ben serang li chipalong nun lo to prangsi bang so channel kelang news karbi live la pen news 18 kelang radon pansame kadom pajor lo pini ladak siluni jan mate bumrang so pen kilo kilometer 4 langsumi pipo nilip konne sikipar lo langsumi pi long pini litum langsumi pi along yuddo an dhoroma men chipu pen pini ULY po labang so committee mante labang so song pini ingdeng hini amhang thegani pat paman pon lo la pen litum ladak langsumi pi risoi jang mante lokacharli mumartum han pini labang so kero karcho pon